Благослови, Владыко. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю душ истины, Иже везде еси и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Бог Господь и явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь и явися нам, благословен грядый во имя Господне. Исповедайтеся Господеви, яко благ, яко в век милость Его. Бог Господь и явися нам, благословен грядый во имя Господне. Обышедше обыдоша мя, и именем Господним противляхся им. Бог Господь и явися нам, благословен грядый во имя Господне. Не умру, но жив буду, и повем дела Господня. Бог Господь и явися нам, благословен грядый во имя Господне. Камень, егоже небрегоша зиждущии, сей бысть во главу угла, от Господа бысть сей, и есть дивен во очесех наших. От юности Христа возлюбил еси блаженнии, и Тому единому работати в пламени вождели, непрестанною молитвою и трудом в пустыни подвизался еси, умиленным же сердцем любовь Христову стяжа, избранник возлюблен, Божия Матери явился еси, сего ради вопием Ти: спасай нас молитвами Твоими, Серафиме преподобне, Отче наш. Преподобне отче наш Серафиме, моли Бога о нас. Преподобне отче наш Серафиме, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Преподобне отче наш Серафиме, моли Бога о нас. Преподобне отче наш Серафиме, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Моли Бога о нас. Преподобне отче наш Серафиме, яко мы усердно к тебе прибегаем, скорому помощнику и молитвеннику о душах наших. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о великом господине и отце нашем, святейшем патриарсе Алексии, и о господине нашем, преосвященнейшем епископе Георгии, и о всей во Христе братии нашей. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о всечестней матери нашей настоятельницы игумении Сергии, иже во Христе сестрами святыя обители сея. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся за всю братию и за вся христианы. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив и человеколюбец Бог еси, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преподобный отче наш Серафиме, моли Бога о нас. Преподобный отче наш Серафиме, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преподобный отче наш Серафиме, моли Бога о нас. Преподобный отче наш Серафиме, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преподобный отче наш Серафиме, моли Бога о нас. Преподобный отче наш Серафиме, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Моли Бога о нас. Преподобный отче наш Серафиме, яко мы усердно к тебе прибегаем, скорому помощнику и молитвеннику о душах наших. Паки и паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Ты бо еси Царь мира и Спас душ наших, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Ангелов Творец и братии изначала, да прославивши житием Твоим пречудное имя Святыя Троицы, Явился бо еси воистину Ангел на земли во плоти Серафим, яко луч пресветлый вечнаго солнца правды просветися житие твое. Мы же, зряще прехвальныя труды твоя, с благоговением и радостию глаголем Ти, сицевая: Радуйся, праведная веры и благочестия, радуйся, образе кротости и смирения, радуйся, преславная верных величании, радуйся, претихое скорбным утешении, радуйся, прелюбимая иноков похвалении, радуйся, живуща в мире предивное поможении, радуйся, Российския державы славы и ограждении, радуйся, Нижегородския и Тамбовския страны священное украшении, радуйся, преподобный Серафиме, Саровский чудотворче. Видяще мати твоя, преподобне отче Серафиме, теплую любовь твою ко иноческому житию, позна святую волю Господню о тебе и Богу яко дар совершен приносящий, благослови тя на тесный путь иноческий святым крестом своим, егоже до конца жития твоего на перстех носил еси, знаменуя велию любовь твою к распеншемуся за ны Христу Богу нашему, Емуже вси с умилением зовем: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Разум небесный тебе даровася, святче Божий, от юности твоея не престоя помышляти о небеснем. Оставил еси дом отчий, Царствия Божия ради и правды Его, сего ради приими от нас похвалы сия. Радуйся, граде Курска, чадо богоизбранное, радуйся, родителе благочестивых отрасль пречестная, радуйся, добродетели матерей своея унаследивый, радуйся, благочестии молитве ея наученный, радуйся, на подвиги от матери крестом благословенный, радуйся, благословение сие яко святыню до смерти соблюдый, радуйся, любе ради Господа дом отеческий оставивый, радуйся, вся красная мира сего ни во что вменимый, радуйся, преподобне Серафиме, Саровский чудотворче. Сила Вышняго от юности твоея воистину храняше тя, преподобне, с высоты бо храма спадша сохрани тя Господь невреждена, и страждущи ти люте сама Владычица мира явися с небес исцеление принесши, зане измлада верно служил еси Богу, выну взывая Ему: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Имей тщание о подвизе иноческаго, равноангельнаго жития во град святый Киев поклонения ради преподобным Печерским притекл еси, и от уст преподобнаго Досифея повеление приим, в пустыню Саровскую путь свою правити, верою издалеча облобызал еси место святое сие, и тамо вселився, житие твое богоугодное скончал еси. Мы же, дивящеся таковому о тебе Божию промышлению, со умилением вопием ти. Радуйся, мирския суеты отрешивыйся, радуйся, небеснаго Отечества пламене вошливый, радуйся, Христа многое, яко Христова на себе восприимый, радостя совершенного послушания исполненный, радостя святых заповедей Господних блюстителю верный, радостя ум твой и сердце бозень молитвенно утвердивый, радостя столпе благочестия непоколебимый, радуйся, преподобный Серафиме, Саровский чудотворче. Бурю злых напастей утишая, прошел еси весь путь тесный и скорбный подвига иноческаго, неси ярем пустынного жития, затвора и молчания, многонощного бдения, и тако благодатию Божиею восходя от силы в силу, от деяния к боговидению, преселился еси во обители горния, идеже со ангелы пояше Богу: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слышащие и видящие святое житие твое, преподобнее отче Серафиме, вся братия твоя удивляхуся тебе, и приходящие к тебе поучахуся о словесех твоих и подвизех, славяще Господа, дивнаго во святых Своих. И мы вси с верою и любовию восхваляем тя, преподобнее отче, и вопием ти сице. Радостя всего себе жертву Господеви принеси, радостя на высоту бесстрастия восшедый, радостя воине Христов добропобедный, радостя небесного дому владыке, рабе благий верный, радостя предстателю о нас пред Господем непостыдный, радостя Богородице молитвенниче наш неусыпный, радостя пречудного благоухания кри непостыдный, радостя благодати Божией сосуде непорочный, радуйся, преподобнее Серафиме, Саровский чудотворче. Божественный свет осия жилище твое, преподобнее, егда болящу ти, на одре смертнем лежащу, сама Пречистая Дева пришедши к тебе со святыми апостолы Петром и Иоанном рече: Сей есть от рода нашего, и главе твоей коснуся, обеже исцелев, воспел еси благодарне Господеви: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Видя враг рода человеча чистое и святое житие твое, преподобнее Серафиме, восхоте погубити тя, наведе бо на тя люди злые, иже беззаконно истязаху тя, и ели живо суща оставиша. Ты же, отче святый, яко агнец кроток, вся претерпел еси, за обидящих тя Господеви моляся, темже мы вси, таковому твоему незлобию дивящеся, вопием ти. Радостя кротости и смирения твоим Христу Богу подражавый, радостя незлобием твоим духа злобы победивый, радостя чистоты душевной и телесной хранителю усердный, радостя пустынниче дарами благодатными преисполненный, радуйся, подвижниче богопрославленный и прозорливый, радуйся, наставниче монахов предивный и богомудрый, радуйся, святыя Церкви похвалу и радование, радуйся, Наполнися обители нашея славою удобрений. Радуйся, преподобне Серафиме Саровский чудотворче. Проповедует пустыня Саровская подвиги и труды Твоя, богоносне угодниче Христов, дебри бо Елисаия молитвою благоухал еси, пророку Божию Илии, крестителю Господню Иоанну подражая, и явился еси пустыни прозябения многоплодная дарами Духа Святаго, егоже действия многая и преславная совершил еси, подвизая верных воспевати благих Подателю Богу. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Возсияв Тебе новый Боговидец, Моисею подобный, Серафиме блаженне, непорочно бо служение алтарю Господню совершая, сподобился еси зрети Христа во храме со бесплотными силами грядуща, сему, Боже, Тебе благоволению дивяшеся, воспеваем Ти сице. Радуйся, Боговидче преславный, радуйся, святом христианом озаренный, радуйся, Пресвятыя Троице Служителю верный, радуйся, Духа Святаго жилище украшенное, радуйся, Христа со ангелы телесными очима лицезримый, радуйся, бреннем теле сироцкую сладость предвкусивый, радуйся, хлебом жизни насыщенный, радуйся, питием бессмертия напоенный, радуйся, преподобне Серафиме Саровский чудотворче. Хотя человеколюбец Господь явити в Тебе, преподобне, Свое неизреченное к людем милосердие, показатя, яко воистину светило богосветлое, дело бо и словесы Твоими всех приводил еси ко благочестию, люби Божией, тем же сиянием подвигов Твоих просвещени и хлебом учения Твоего насыщени, Тебе усердно величаем и прославившему Тя Христу вопием: Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Новаго видяще Тя, избранника Божия, издалеча притекаху к Тебе вернии в скорбех и болезнех, и сих бедами отягченных не отринул еси, источая целения, даруя утешение, предстательствуя в молитвах, темже исхождаши во всю землю российскую вещанию чудес Твоих, и сице Тя славлюху духовная чада Твоя. Радуйся, пастырю наш добрый, радуйся, Отче милостивый и кроткий, радуйся, врачу наш скорый и благодатный, радуйся, немощи наших целителю милосердный, радуйся, в бедах и обстояниях помощниче скорый, радуйся, душ смятенных умирителю пресладостный, радуйся, грядущее яко настоящее провидевый, радуйся, прегрешений сокровенных обличителю прозорливый, радуйся, преподобне Серафиме Саровский чудотворче. Странное чудо видим на Тебе, преподобне, яко старец Ты немощный и претрудный, 1000 дней, 1000 нощей на камени в молитве пребывал еси. Кто доволен изрещи болезни и борения твоя, блаженней отче? Яже претерпел еси, воздей преподобныя руце твои к Богу, Амалика мысленнаго побеждая, и Господеви поя: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Весь еси желание, весь сладость, сладчайший Иисусе, тако в молитве взывал еси, отче, в пустыни безмолвие твое, мы же, суетою помрачени и во гресех все житие ждивши, восхваляющи любовь твою ко Господу, сице вопием ти. Радуйся любящим и чтущим тя, ходатаю спасения. Радуйся приводе грешников ко исправлению. Радуйся, молчальниче и затворниче предивный. Радуйся, молитвенниче Оту усердный. Радуйся, пламенную любовь ко Господу показавый. Радуйся, огни молитвы, стрелы вражия попаливый. Радуйся, смещения угасимая, молитвою в пустыни пламенеющая. Радуйся, светильниче горяй и светяй даровании духовными. Радуйся, преподобней Серафиме Саровский чудотворче. Все естество ангельское удивися странному зрению, старцу бо сущу в затворе, небесе и земли царице явися, повелевающей да открыет затвор свой, и да не возбранит людем православным внидти к себе, но да всех пети научит Христу Богу. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ведь и многовещании не возмогут изрещи крепость любве твоея, блаженне. Предал бо еси себе на служение всем, приходящим к тебе, повеление Богоматери исполняя, и был еси недоумевающим советник благий, унывающим утешитель, заблуждающихся кроткое вразумление, болящих врач и целитель, сего ради вопием ти. Радуйся, от мира в пустыни вселивыйся, да добродетели приобрящеши. Радуйся, из пустыни во обитель возвративыйся, во еже добродетели семена сеяти. Радуйся, Духа Святаго благодатию осиянный. Радуйся, кротости и смирения исполненный. Радуйся, притекавшим к тебе Отте чадолюбивый. Радуйся, в слове всех любви ободрение и утешение им подававый. Радуйся, приходящие к тебе радостию сокровищем именовавый. Радуйся, за любовь твою святую радости небесного царствия сподобивыйся. Радуйся, преподобней Серафиме Саровский чудотворче. Спасительнаго твоего подвига, преподобне, достиг скончания, на молитве коленопреклоненна святую душу твою в руце Божии предал еси, юже ангели святии вознесоша горе ко престолу Вседержителя, да со всеми святыми предстоиши во славе невечерней, воспевая песнь хвалебную святых святейшему слову: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. нам отрада, Пресвятая Дево, пред кончиною Твоею явися Ти, провозвестивше близкое Твое Богу отшествие. Мы же, дивящеся таковому посещению Богоматере, вопием Ти. Радуйся, небеси и земли, Царицу лицезримый, радуйся, явлением Божией Матери обрадованный, радуйся, весть от Нея ко преселению небесному приимый, радуйся, праведною кончиною святое житие Твоего показанный, радуйся, молитве пред иконою Богоматери умиленный дух Твой Богу предавый, радуйся, неболезненным исхода проречения Твоя исполнимый, радуйся, венцем бессмертия от руки Вседержителя увенчанный, радуйся, блаженство райское со всеми святыми унаследованный, радуйся, преподобне Серафиме, Саровский чудотворче. И ныне непрестанную Пресвятей Троице вознося, преподобне, всем житием Твоим, подвижник великий благочестия явился еси, заблудшим на вразумление, болящим душею и телом на исцеление. Мы же, благодарне сущи Господеви за таковую милость Его к нам, выну зовем Ему: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Светоподательный светильник быв в житии, богоблаженней отче, и по смерти Твоей возсиял еси, яко светозарное светило российския земли, источаяше бо от честных мощей Твоих токи чудес всем с верою и любовию к Тебе притекающим, темже мы, яко молитвеннику о нас теплому и чудотворцу, вопием Ти. Радуйся, множеством чудес от Господа прославленный, радуйся, любовию Твоею всему миру воссиявый, радуйся, любви Христовой верный последователю, радуйся, утешение всех требующим Твоея помощи, радуйся, источниче чудес неоскудеваемый, радуйся, болящих и недужных исцелителю, радуйся, воды многоцелебныя, кладезю неисчерпаемый, радуйся, яко вся концы земли нашея любовию Твоею объял еси. Радуйся, преподобне Серафиме, Саровский чудотворче. Благодать и велие Твое дерзновение пред Богом ведуще, Тебе, преподобней отче, молимся, молися тепле ко Господу, да хранит Церковь Свою святую от неверия и раскола, от бед и напастей, да поем Тобою благодеющему нам Богу: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Поюще Твое прославление, ублажаем Тя, преподобне, яко многомощна молитвенника о нас пред Господем, утешителя и заступника, и с любовию возглашаем Ти сице. Радуйся, Церкви православныя похвало, радуйся, Отечеству и обители нашея щит и ограждение, радуйся, путеводителю всех к небеси направляемых, Радуйся, силою Божиею многая чудеса содеявый. Радуйся, ризою Твоею многия недужныя исцеливый. Радуйся, вся козни дьявольския победивый. Радуйся, звери дивныя крутостию Твоею покоривый. Радуйся, преподобне Серафиме Саровский чудотворче. О предивный угодниче и великий чудотворче, преподобне отче Серафиме, приими малое сие моление наше, в похвалу Тебе возносимое, и предстоя ныне престолу Царя царствующих, Господа нашего Иисуса Христа, молися о всех нас, да обрящем милосердие Его в день судный, в радости поюще Ему: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О предивный угодниче и великий чудотворче, преподобне отче Серафиме, приими малое сие моление наше, в похвалу Тебе возносимое, и предстоя ныне престолу Царя царствующих, Господа нашего Иисуса Христа, молися о всех нас, да обрящем милосердие Его в день судный, в радости поюще Ему: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О предивный угодниче и великий чудотворче, преподобне отче Серафиме, приими малое сие моление наше, в похвалу Тебе возносимое, и предстоя ныне престолу Царя царствующих, Господа нашего Иисуса Христа, молися о всех нас, да обрящем милосердие Его в день судный, в радости поюще Ему: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ангелов Творец, избратий изначала, да прославиши житием Твоим пречудное имя Святыя Троицы. Явился бо еси воистину ангел на земли, и во плоти Серафим, яко луч пресветлый вечнаго солнца правды, просветися житие Твое. Мы же, зряще в прехвальныя труды Твоя, с благоговением и радостию глаголем Ти, сицевая: Радуйся, правила веры и благочестия, радуйся, образе кротости и смирения, радуйся, преславное верных величание, радуйся, предивое скорбным утешение, радуйся, прелюбимое иноков похваление, радуйся, живущим в мире предивное поможение, радуйся, российския державы славы ограждение, радуйся, нижегородския и тамбовския страны священное украшение, радуйся, преподобне Серафиме Саровский чудотворче. Избранный чудотворче и предивный угодниче Христов, скорый помощниче и молитвенниче наш, преподобне отче Серафиме, величающих прославшаго Тя Господа, 24. Честна пред Господем смерть преподобных его. Честна пред Господем смерть преподобных его. Что воздам Господеви от всех, яже воздаде ми? Честна пред Господем смерть преподобных его. Честна пред Господем смерть преподобных его. Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко свят еси, Боже наш, и во святых почиваеши, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утверждении силы Его. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание да хвалит Господа. И сподобитеся нам слышанию святаго Евангелия, Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость, прости, услышим святаго Евангелия. Мир всем. И духови твоему. От Матфея святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вонмем. Рече Господь Своим учеником: Вся Мне предана суть Отцем Моим, и никтоже знает Сына, токмо Отец, ни Отца кто знает, токмо Сын, и емуже аще волит Сын открыти. Приидите ко Мне вси труждающиися и обременени, и Аз упокою вы. Возьмите иго Мое на себе и научитеся от Мене, яко кроток есмь и смирен сердцем, и обрящете покой душам вашим. Иго бо Мое благо, и бремя Мое легко есть. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Молитвами преподобного отца нашего Серафима Тотчас радующеся тому земли возопи. Радуйся, Серафиме блаженней, радуйся, небесный человече и земный ангеле, радуйся, многих на путь спасения наставимый, радуйся, благоверным похвало и росисти земли утверждение, молися о душах наших. Преподобный отче наш Серафиме, моли Бога о нас. Преподобный отче наш Серафиме, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преподобный отче наш Серафиме, моли Бога о нас. Преподобный отче наш Серафиме, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преподобный отче наш Серафиме, моли Бога о нас. Преподобный отче наш Серафиме, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Моли Бога о нас. Преподобный отче наш Серафиме, яко мы усердно к тебе прибегаем, скорому помощнику и молитвеннику о душах наших. Достойно есть всякого истину блажити Тя, Богородицу, присноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Миром, простотою яже кончиною остави преподобнии, в Саровскую обитель вселился еси, и дома ангельский пожив, многим путь вел еси ко спасению. Сего ради Христос тебе, отче Серафиме, прославе и даром исцеления чудеса обогатите, же вопиемти: Радуйся, Серафиме преподобный отче наш. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о великом великом господине и отце нашем святейшем патриарсе Алексии, и о господине нашем преосвященнейшем епископе Георгии, и о всей во Христе братии нашей. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о всечестней матери нашей настоятельнице игумении Сергии, иже во Христе сестрами святыя обители сия. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о богохранимей стране нашей, властех и воинстве ея, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о блаженных и приснопамятных создателях святыя обители сия и о всех прежде почивших отцах и братиях, зде лежащих и повсюду православных. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении и оставлении грехов рабов Божиих, служащую братию святыя обители сия. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих и добродеющих во святем и всечестнем храме сем, труждающихся, поющих и предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Услышанный Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли и сущих в море далече, и милостив, милостив буди, Владыко, о гресех наших и помилуй ны. Милостив бо и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Ко преподобному и богоносному отцу нашему Серафиму Саровскому и всея России чудотворцу со умилением сердец помолимся. Преподобный отче наш Серафиме, моли Бога о нас. О предивный угодниче Божий, пресветлая слава православия, украшение земли русския, великий светильник всего мира, духоносче отче Серафиме, с теплою верою умильно прославляем Тя, яко паче меры благодатствован еси Духом Святым. Чистоты бо ради Твоея и премногих подвигов, и непрестанных молитв Твоих дивными дарами обогати Тя Бог, во еже болящия исцеляти, бесы изгоняти, немощные утешати, зрети будущая яко настоящая, паче же славных явлений Пречистыя многащи сподобился еси, яже Любимцем Своим нарече Тя. Единаще же и Господа Спасителя лицезрети во храме удостоился еси, и сам благодатным несозданным светом Царствия Божия дивно осиян был еси, и мир весь стяжанию благодати Духа Святаго словом и делом учил еси. Но и ныне блаженнаго света Пресвятыя Троицы наслаждаяся, не забываеши посещати люди во всем мире имя Твое призывающия. Темже и мы, аще грешнии сущие, в скорбех Твоея милости просим, направи нас на путь покаяния и спроси благодати нам недостойным. Обрадуй сердца наша благими надеждами на милость Божию. Ты бо многажды печальным глаголал еси: несть нам унывати, Христос бо воскресе, смерть умертви, диавола упраздни, еще же и ко гробу твоему притекати заповедал, да услышим и мы уветливый глас Твой. Не унывайте, радости мои, бодрствуйте, спасайтесь, венцы бо таковым готовятся в Царствии Небесном. Премудрость. Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистея Своея Матере, преподобных и богоносных отец наших, преподобного и богоносного отца нашего Серафима Саровского, и всея России чудотворца, и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Господи, помилуй, Господи, помилуй.